Hello, friend. Hello, guys. Hello, beloved community. Yego ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse. Bivaye naho mwese adukurikirana aherereye. Urabona ngaha ni ahantu heza cane gose. Ni ahantu heza cane nje kugira ngo tube turaganira. Uwo munsi navuye mu murima. Sindi mu murima kandi sindiko ndarima imyumbati ariko nje ngaha kugira ngo tube turaganira. Rero ngahaye ni ahantu nicaye, ahantu hameze neza, ndatuje, ndiko mfata akayaga. Uwo munsi sinagiye mu murima, ariko namaze kuvayo. Rero nagomba tube turaganira, nongera ndabibutsa kudukurikirana, mugire wa mutima w'urukundo, wa mutima Abarundi bamanye, kugira ngo dushishikare kuganira ibiganiro bijana kw'iterambere. Ni ukuvuga ngo jewe ndabaganiriza ibiganiro bijana kw'iterambere. Musanzwe muzi ko mugiye kuraba amavideo nagiye ndatanga ngaha kuri iyi chaîne, ni amavideo arimwo inyigisho zikomeye cane zijanye n'uburimyi. Ndabatumirira rero abashasha mutari bwazirabe canke niba utaraziraba zose, ugende ngaha kuri iyi chaîne urabe amavideo, urabe ingene dushobora kurima na cane cane igiterwa c'umwumbati. Igiterwa c'umwumbati narakigarutseko cane gose, ndakivako ibintu vyinshi, ndavuga ibihugu vyateje imbere n'igiterwa c'umwumbati bironka amafaranga y'agaciro biciye mu burimyi bw'imyumbati. Ivyo hari abantu benshi batari babizi. Nabuze ibihugu vyinshi cane vyinjiza amafaranga birimo imyumbati, bifise inganda ishobora guhingura imyumbati, vyose nabizanye ngaha. Ndavuga n'impamvu yatumye nigisha, mpera ku kwigisha kurima imyumbati. Navuze impamvu zishika zitanu zotuma nawe ushobora kurima imyumbati. Ndavuga aho imyumbati yadukuye, aho twari tukiri mu bihe bigoye, aho vyari bigoye nyene kurondera nk'ibifungurwa umuntu afungura, umuntu agasanga yavuye nko kw'ishure. Navuze ku bijanye na kahise k'ibintu twaciyemwo, aho umuntu ava kw'ishure agasanga nyene nta mfungurwa zihari, muga kubera imyumbati muri burya buryo bwayo nyene bwo kuyifungura, umuntu ashobora kuyifungura idatetse, umuntu agashobora kuyifungura idatetse, akayifungura imikembe, umuntu akayifungura nyene ayihekenye. Hariho n'imyumbati nyene, hariho n'abayotsa imyumbati ubu bayikaranga mu mavuta, ariko hariho kare barayotsa imyumbati ihoze. Sinzi ko benshi mwari mubizi ivyoye, ugasanga imyumbati tuyifungura mu buryo bwinshi meze neza, aho umuntu akabaho ubuzima bumeze neza. Rero izo ni impamvu zimwe navuze ku catumye mpitamwo gutangura kwigisha kurima ibijanye n'imyumbati. Rero ndagomba, niba warakurikiranye izo nyigisho zanje, maze gushaka amavideo arenga 70 avuga ku burimyi, nibaze ko nkashika 50 canke 60 ajanye n'ibintu bijanye n'uburimyi bw'imyumbati. Ugiye kubiraba amavideo nkayo yose usanga avuga ku bintu bijanye no kurima imyumbati. Rero ni ikintu numvise kiri ku mutima kugira ngo ndacigishe abantu bashobore kuyirima, kandi bamwe barayima ndabizi, ariko muze mukurikirana inyigisho zanje kugira ngo mushobore kurima imyumbati mu buryo bwa none, aho mushobora kwimbura imyumbati minini cane. Nagomba ndakwibutse wewe uje ubwa mbere, mu mwaka w'ibihumbi 2023 nashoboye kwimbura umwumbati upima ibiro 15. Ivyoye benshi iyo ndabivuze hariho benshi batavyemera, kandi wari umwumbati mwiza ukomeye uribwa. Nawe ushize ku mbuga zanje za Facebook, kw'ico gihe sinari bwatanguye gukoresha YouTube. Mu mwaka w'ibihumbi 2025 naho nashoboye kwimbura igiterwa c'umwumbati kiva ku imyumbati 25, kandi imyumbati mininiya cane.
ivyo nabishize kuri YouTube, kuri channel yanje ya YouTube. Murashobora kugenda mukaraba video ahanditse ngo igiterwa c'umwumbati cavuyeko imbati 25. Ubwa mbere nkibabwira yuko narose umwumbati upimiro 15, benshi ntibavyumva bavuga ati ivyo sivyo, ndawerekanye bavuga ni montage. N'ibintu vya montage jewe nta nivyo nzi, nta nivyo nimenyereye. Rero murumva yuko kurima imyumbati nabihereye kera, mugangiye kubishira mu ngiro neza ubu muri iyi minsi kugira ngo ndabigire akazi, kugira ngo nshobore kwigisha n'abandi bashobore gutera imbere. Rero naho ndeba ubushakashatsi ndabona yuko imyumbati ishobora guteza imbere imiryango, ishobora guteza imbere abarundi, ishobora guteza imbere abarundikazi, ishobora guteza imbere n'igihugu. Muri izo video rero nagenda tanga nababwiye ko hariho aho nashoboye kwerekana ibihugu bisanzwe bibeshejweho n'igiterwa c'umwumbati. Bobo ivyo twe tuvuga ikawa, n'icayi, n'amavoka ari mu giterwa kizana amadovize. Bobo imyumbati ishobora kubinjiriza amafaranga mvamakungu. Rero hariho igihugu ca mbere gisanzwe kiri imyumbati cane kandi cinjiza amafaranga menshi biciye mu giterwa c'umwumbati, ni igihugu ca Thailand. Abashobora kuba muri yo canke abahegereye murashobora kugira commentaire ivyo ndiko ndavuga, mushobore kubigirako commentaire. Ni ukuvuga ngo imyumbati ni igiterwa kizana amafaranga y'agaciro, bayishora hanze y'igihugu, hanyuma imyumbati ikazana amafaranga y'agaciro baba bakeneye bakoresha. Rero hari igihugu kandi cinjiza amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati, ni igihugu ca Thailand. Ni igihugu ca Thailand. Igihugu ca kabiri ni igihugu ca Costa Rica. Costa Rica nayo nyene irinjiza amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati. Ico gihugu rero gifise inganda nyinshi zihingura imyumbati, mu byo bita amamido, bagakora amaspaghetti, bagakora n'ibindi vyinshi cane, imikate, amakeke, ibintu bahingura mu myumbati. Rero na Costa Rica ni ukuvuga baronka amafaranga menshi cane biciye mu burimyi bw'imyumbati. Reka tuze ngaha muri Afrika. Muri Afrika hari igihugu cinjiza amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati kuko bayifungura cane imbere mu gihugu. Ni igihugu ca Nigeria. Nigeria ni igihugu gifise inganda zihingura imyumbati kandi bayifungura cane imbere mu gihugu cabo, kandi irabinjiriza amafaranga menshi cane ashobora guteza imbere kiriya gihugu cabo. Abari muri Nigeria mugire commentaire. Rero igindi gihugu kandi muri Afrika cinjiza amafaranga atari make ni igihugu ca Tanzania. Tanzania naco nyene bafise isi imera imyumbati cane, bafise ibiyaya, igihugu ciza c'uburimyi. Nage ndavuga kandi niba ugomba kurima imyumbati, hari amavi nagenda atanga aho ushobora gutangurira niba ufise umutahe muniniya canke ufise umutahe mutoyi. Nage ndavuga ibihugu ushobora gutanguriramwo. Rero ukeneye kugira nk'inganda zo kurima imyumbati, ukeneye kugira nk'inganda zo guhingura imyumbati, no kuvuga ngo hari ahantu ushobora gutangurira bivaye n'umutahe uba ugomba gushikako. Kandi ari ugitangura nyene hariho ahantu ushobora gutangurira. Vyose nabitanze ngaha muri ngaha kuri V Cassava Official. Rero nagomba niba utaragira subscribe uri mushasha uze ugire subscribe canke sabone kugira ngo tubandanye tubashikiriza ibiganiro. Uragenda ufyonde kuri sabone, wongere umanuke uraba ahantu handitse hari akazogera, wongere ufyonde kugira ngo uzohore uronka iganiro tuguhaye. Rero ubu wiyengeze ukuntu dushobora kurima imyumbati. Naberetse kiya giterwa naberetse musubira mu kirabe.
kuko benshi baransavye ati twereke kuva ugitangura gushika umurima were, nabemereye yuko nzobibereka. Ubu rero natanguye kubereka kuva ku busa gushika ku ndwi zibiri. Inyigisho nayitanze muragenda muyirabe, kandi naberetse kuva ku ndwi zibiri gushika ku ndwi zine. Ni kuri bya biterwa nyene, ibyo nivyo nacaguye kugira ngo ndabigishirizeko. Ubu rero ikindi kiganiro nzobaha kuri kiya giterwa nzohera ku ndwi zine, hama nshikana ku mezi abiri ndabereka ingene kizoba kimeze kiya giterwa. Rero nzoga ndabaha ibiganiro kugeza mubone ijya myumbati nimbura ingene ingana bya biterwa nyene. Urumva rero muze kugira ngo mwige, kugira ngo mushobore namwe kurima bigende neza. Nuko rero urashobora kugira commentaire ukabaza ufise ikibazo, nukuri turakwishura nta ngorane, kuko turi ngaha ku bwa mwebwe kugira ngo namwe mushobore gutera imbere. Nukuvuga izi nyigisho twe tuzitanga ku buntu, ariko murazi yuko hariho amagroupe amwamwe na cyane amagroupe y'abazungu ukeneye inyigisho uziriye amahera, ariko twebwe ngaha tubiha ku buntu kuko turi mu gihugu abantu benshi batoshobora kurihira inyigisho. Ugiye kuri YouTube gusa wumviriza inyigisho, hanyuma rero ukagenda kubishira mu ngiro, hama bikagenda neza. Rero turagutumira kuza ngaha niba ukoresha YouTube kugira ngo wironkere inyigisho ku buntu. Nuko rero tuvuye kurima umwumbati, bya biterwa mwabonye niyo nabisoza bikera, ibintu bijanye no imyumbati zoba ndagihejeje. Nzoba ndabiberetse, uzoba bikeneye azoca ndondera ni box kugira ngo nshobora kumushika kuri tele, hanyuma rero ndamwereke ingene ashobora kubikora, canke mugabo yobanza kubipratika kuko genda bibereka, hanyuma rero akabanza karaba ahananirikwa. Nuko rero nukuraba kugira ngo muze muriga ngaha kuri Cassava Official. Nzotangira rero ku bindi biterwa, namaze kuja ku bindi biterwa kubijanye n'amateke, nabeza amateke y'akarorero, yego ibijumbu navyo nabibereza ibijumbu vy'akarorero binini. Abantu benshi bazi ngo twenga ivu ryacu ngo ntirimera, ivu ryacu riramera. Mumenye ko ivu ryacu rimera kandi mbere rimera cane. Nuko rero nimwitinye kuza kuricano ko izobigisha vyinshi, ko twatahuye ikintu kijanye n'uburimyi. Ikintu kijanye n'uburimyi twagitahuye cane gose, kandi twabonye yuko ari umushinge w'iterambere. Rero kandi ikintu twabonye yuko ivu ryacu ari ivu ryiza cane, ni ivu ryiza cane gose. Ivu dushobora kurimamwo mbere wanashaka atana n'amangere chimique menshi dusizemo rikamera. Rero murumva ngaha iwacu ngaha muri Afrika Imana yaduhaye ingabire y'ivu ryiza. Ni ivu ryiza cane. Gihe kimwe natembeye hari umuntu twari tuhuye arambwiye ati twebwe nk'umuntu yoduha muri Afrika, yari mu etranje yaba hanze, atubwira ati twe nk'umuntu yoduha Afrika kugira ngo tuyigire naho tucoba igihugu kimwe gusa ca Afrika, kugira ngo tugishiremwo uburimyi twoca dutunga. Ico gihe hari mu 2015 uwo muntu avuga ati twe nk'uwo duha igihugu kimwe gusa co muri Afrika, hama tugishiremwo uburimyi twoshobora gutunga Afrika yose mbere ndetse n'isi yose. Wumva uwo mwingene yavuze ku gihugu kimwe gusa ngo bagishizemwo uburimyi n'ubworozi. Murumva rero Afrika Imana yaduhaye ubutunzi bw'ivu, mugabo rimwe na rimwe abantu ntibashobora kubibona. Rero abagronome dukwiye kuva mu biro, tukaja hamwe tukiga ingene dushobora kuvyaza umusaruro w'ivu ryacu. Kuko irivu ryacu ni ivu abantu benshi bipfuza, ni ivu bashaka
gukoresha kugira ngo twige ingene dushobora kubyaza umusaruro munini, twoshora ibintu vyinshi hanze tukabona niyo tubikwiza bivanye ivu ryacu ingene rimeze. Rero reka ngarukirize ngaha, nzogaruka ndababwire vyinshi kubijanye n'uburimyi. Rero ico tugusaba no kuza ngaha kuri Vikasava official ugire sabone, kandi iyi video ashaka kuyiparataja kugira ngo uyihe n'abandi bantu benshi. Uri umu agronome ashaka kugira commentaire, mbega twokora iki? Kino kibazo ndakibabajije, mbega twokora iki kugira ngo irivu ryacu ryuzuyemo ubutunzi kugira ngo turibyaze umusaruro. Murakoze, bye bye.